was spinning round United Texas town. About to shack outside the game. You know what I'm talking about. Just let me know if you're gonna go to that home out on the range. They got a lot of nice girls. I'm racing. Dobro jutro, evo nas na Zavižanu. Trenutno je ok vrijeme. Prekrasno, evo malo ćemo zoomirat da bolje vidite. Evo kao što znate tu se mijenja vrijeme, svaki čas se mijenja ovdje. Idemo za krasno, mahni nešto u kameru. Vi ste kontra! Sunce je s nama. Evo našeg vodiča. Poluvodiča. Poluvodiča, dobre, ništa bez... Iza tebe. Ajmo. Mi sa puderom. Tiskovac. Još jedna, ajmo još jedna. Ajmo dobro. Možeš snimat. Ti snimaš? Da. Pa evo nas u krasnome.